Völtsingot. Tumentat pilvet kokonesit Laasa, tiipetti salaperase, pöörastele keelattud linna kohale. Oli aasta 1855 ja Dalai Lama parajasti surnud. Arvati, et keegi mongoli eremiit oli pannud valitseja tee sisse mürki. Eremiit ise aga oli ära pääsenud ja kedagi tuli karistada. Hilisõhtul korraldati Potala Dalai Lama tuhandest ruumist koosneva palee templisaalis seanss. Tiibeti riiklik prohvet oraakel pidi jumalatelt küsima, kes tappis ülima laama. Tempu Gergan, rikas ja lugupeetud rahandusminister, niheles närviliselt kokku tulnute selja taga. Sel õhtupoolikul oli teda hoiatatud, et kurjategijana võidakse nimetada teda. Tempu Gergan teadis, et see võib olla ka küllalt tõenäoline, kuna alles hiljuti oli ta süüdistanud oraaklit ebausaldusväärsuses. Kas see laseb käest soodsa võimaluse kättemaksuks? Kõik oli valmis. Oraakel istus oma troonil, seljast tseremoniaalsed rõivad. Tal oli peas massiivne, hõbedast ja kullast valmistatud ning viie inimpealuuga kaunistatud kroon. Üks kõrgetest laamadest puhus nägi ja näkku viiruki suitsu. Tema selja taga laulis preestite koor veidra kõlalist laulu. Laulus paluti, et kolme pea ja kuue käega teemon jumal haaraks nägija oma valdusse. Tule lähemale, vägev Pehar, ütle meile, kes tappis Dalai Lama? Tempu hoidis hinge kinni. Ta oleks tahtnud karjuda. Ta ei saanud otse kui nõiduslikku mõju tõttu oma silmi oraaklilt lahti. Oraakli nägu moondus kohutavalt. See polnud enam preestri nägu, vaid õel Pehar ise. Oraakel oli nüüd täielikult kurjast vaimust vaevatud. Külm higi jooksis mööda tempu selga alla. Samba taga seistes tundus talle, et maapind kaob jalge alt. Ma näen kuldkarikat, mille serval tantsib demon, pomises oraakel. Seal on üks imelik preester, kes pakub Dalai Lamale karikat. Tal on peas teravatipuline müts ja seljas räbaldunud rõivad. Ta kirjeldas mongoli eremiiti. Siis aga kõlas demoni hääl. Nüüd näen ma püha laama ümber kotikesi kulla ja hõbedaga. Üks käsi pakub veidralt riietatud preestrile hõbedat. Aga nägu... Ma ei näe hästi nägu. Jah, nüüd näen. Tempu tundis instinktiivselt, et nüüd nimetatakse tema nime. Ta tormas uksest välja ja trepist alla. Põigates vaid hetkeks ühte väikesesse kõrvalruumi, heitis ta oma rikkalikud brokaatrõivad sinna maha ja sammus välja talupojast palverändurina. Juba aga võiski kuulda valjenevaid hääli. Tempu Gergan on mõrvar, võtke ta kinni! Instinktiivselt soovis ta eemale tormata. Aga ei, ta pidi välja nägema vaese palverändurina. Kas see pikk trepp siis tõesti iialgi ei lõpe? Viimaks oli mees hoonest väljas ja suundus linnamüüri poole. Ta kuulis otse enda taga. Blokeerige treppi! Mitte ükski hing ei tohi paleest väljuda! Tempu Gergan oli pääsenud viimasel minutil. Vaikselt libises ta üle müüri, kus truu sulane teda kahe hobusega ootas. Ta oli pääsenud. Kuid iial ei tohtinud ta enam näha oma armastatud kodulinnal haasat. Süütu inimene pidi veetma oma ülejäänud elupäevad pagenduses ja kõik ühe ebausaldusväärse preesti pärast, keda abistasid valetavad teemonid. Võib-olla ütlete, ma ei lähe iial ühelegi spiritistlikule seansile ega tee üldse mingit tegemist teemonitega. Seepärast võin ma julge olla. Ärge olge nii kindlad. Idamaadelt on hakanud meie suunas puhuma hävitavad tuuled. Tegemist idamüstikaga ei saa enam nimetada mõõduvaks moeks. Tõsi küll.
idamaade kultuste traditsioone põimitakse lääne ilmalikkusega, nii et nad ei paista enam nii ähvardavad. Ometi on nad siin ja siia ka jäävad. Meie ühiskonda on tungimus okultistlik filosoofia, millele kleebitakse külge uusi silte, et seda ära ei tuntaks. Transcendentaalset mediteerimist õpetatakse koolides ja teadusena. Üha enam on hakatud kõnelema minevikus elatud eludest ning karmast. Uskuge või mitte, tulistel süttel paljajalu kõndimine on saanud Lõuna-Kalifornias laialdaselt levinud liikumiseks. Kuidas seda kõike ka nimetataks, rajanevad idamaised kultused kontseptsioonidel, mis on Jeesuse Kristuse evangeeliumile täiesti võõrad. Nii nagu kõik väärreligioonid, on ka idareligioonid selliseks evangeeliumiks, mis rajaneb tegudel. Inimene peab päästma end ise. Kuidas seda ka nimetada, ei ole idamaine mediteerimine teadus. See on pigem religioon. Vastupidistest väidetest hoolimata on see pärit vedaistlikust hinduismist. Selle initsiatsiooniriitus on religioosne tseremoonia. Selle mantrad, ehk ohvritalitlustel öeldavad salmid, on seotud hindu jumalustega. Selle eesmärk on aga saavutada hindu jumala realiseerumist. See tähendab tunnetada enese tõelist mina jumalikuna. Nimetage seda, kuidas tahate. Taas kehastumine koos selle juurde kuuluva karmaga on Kolgata risti julm võltsing. Inimene otse kui ütleks Jumalale, ma ei vaja päästjat. Ma maksan ise hinna oma pattude eest, isegi kui mul tuleks selleks elada 1000 elu. Kas ei kuuleme siin Mao sõnadega aja Eedeni aias? Te ei sure kummatigi mitte. Te saate Jumala sarnaseks. Maskeeritud seosed on liigagi ilmsed. Räägitagu mida tahes. Idamaine müstika on seotud teemonitega. Kuulakem piibli teksti. Nad ärritasid teda võõraste jumalatega. Nad vihastasid teda oma jäledustega. Nad ohverdasid haldjaile, kes ei ole jumalad. Jumalaile, keda nad ei tundnud, kes olid uued, äsja tulnud, kelledest teie vanemad ei teanud. Viiese Moosese 32, salmid 16 ja 7. Kas olete iial mõelnud sellele, kuidas on inimesed sajandi järele võinud teenida jumalaid, kes on valmistatud vaid puust ja kivist? Jumalaid, kes ei suuda mõelda, keda keegi tegelikult ei armasta, kellest hea meelega vabanetaks. Kas olete pannud selle kõik idamaade maha jäämuse arvele? Ei, see pole maha jäämas. Hommikumaiste jumalate jõud ei seisne puusega kivis. See ei seisne üldse neis jumalais endis. Kartust ei sisenda mitte nende hirmus välimus. Nende jõud peitub teemonites, kes neis elavad. Kuulake, mida ütleb apostel Paulus. Mis ma nüüd ütlen? Kas seda, et ebajumala ohver on midagi? Või et ebajumal on midagi? Ei, vaid ma ütlen, mida paganad ohverdavad, seda nad ohverdavad kurjadele vaimudele, aga mitte jumalale. Ent ma ei taha, et teil oleks osadust kurjade vaimudega. 1. Korintuse 10, 19 ja 20. Kas on meil võimalik soojendada end selle hommikumaise tule ääres ning mitte ära põletada? Kas võime võtta sellest kõigest meile nii kahjutuna tunduvast osa ning sulgeda samal ajal silmad saatanlikkusele, inimohvritele, kurjast vaimust vaevatusele ja kõigele ülejäänule? Näib, et idamaises müstitsismis on valdaval kohal soov surra. Demon jumalused seisavad surmaväravate juures ja viipavad kutsuvalt. Nii nagu madu Eedeni aias, kujutavad nad surma uksena tulevikku, kust läbi astudes saadakse jumalaks,
milline jõln võltsing. On aga langenud ingel ammendanud kõik oma tagavarad idamaistes asjades? Ei. Tal on varuks veel terve arsenal väärsiltidega kaupa, mida paha aimamata kliendid lennult haaravad, arvates end olevat väljaspool ohtu, kui nad spiritistlike seansse ei külasta. Jah, meil tuleb olla äärmiselt valvsad, et mitte sattuda võrku, mida saatan meie planeedi ümber koob. Sellest ajast peale, mil langenud ingel hakkas Eedi naias inimkonda jälitama, on ta väsimatult inimmõistus piiranud. Ta ei ole jätnud hooletusse ühtki teerada selle juurde. Rock and roll. Kahjutu asi, võite öelda. Lihtsalt liiga vali. Seepärast käsitegi laste lukse vahelt kinni panna. Bob Larsonil, endisel rockilauljad ja heliloojal ning praegusel raadiokommentaatoril on teistsugune arvamus. Ta väidab. Rock and roll on vahend, mida saatan kasutab meie põlvkonna massiliseks haaramiseks oma võimu alla. Olen näinud oma silmaga, kuidas teismelised rockmuusika saatel tantsides kurjade vaimude mõju all on. Larson osutab, et ei ole mingit vahet nõidarstide ja pärismaalastest šamaanide ning tänapäeva Ameerika teismeliste tantsudes korduvate liigutuste vahel. Mõlemal on üks ja see sama hüpnotiseeriv rütm ning samad võimalused osalejad kurjade vaimude mõjule allutada. Soovitan lugeda Bob Larsoni raamatut Rock and Roll The Devil's Diversion. Lugege eriti tähelepanelikult lehekülgi 133-136. Üks lähedane sõber jutustas mulle õudseima loo, mida iial olen kuulnud. Ta oli mõned nädalad kokkupuutes 16-aastase poisiga, kes enda tunnistust mööda suhtles teemonitega. Ühel päeval palus poiss mu sõpra häälestada raadio tuntud rock'n'rolli raadiojaama lainele. Poiss väitis, et enne kui raadios kõlab järgmine laul, võib ta öelda laulusõnad, ehkki ta neid kunagi enne pole kuulnud. Kui sõber küsis, kuidas ta seda suudab, vastas poiss, et sama teemon, kellega tema tuttav on, oli omal ajal inspireerinud ka need laulud. Ta seletas ka, et oma kujuteldavatele rännakutel narkomaania uimas kuuleta sageli laulu, mida hiljem rockgrupid esitavad uutena. Mida te sellest arvate? Jah, langenud ingel sirutab oma kombitsaid kõikele, tuhandete võltsitud siltide abil. Ja kui äkki kõik need paljastataks ning neid esitataks sellistena, nagu need tegelikult on, siis on tal varuks lugematuid uusi meetodeid. Kuid pidagem silmas, ta ei oleks sugugi nii edukas, kui ta ei pakuks seda, mida tänapäeva põlvkond tegelikult soovib. Näiteks ei soovi meie aja inimesed kuulda vastutusest, mis kaasneb usuga loojasse. Nad eelistavad uskuda inimkonna tekkimist mõnes eelajaloolises meres või kosmilise juhuse tagajärjel. Või uskuda von Danikeni astronautide lugusid. Võib-olla ei oska kolme bestselleri autor von Daniken küll loogiliselt ja järjekindlalt arutleda, kuid ta oskab suurepäraselt sobitada fakte oma üha muutuvate ning vastuoluliste teooriatega. Üle kõige, aga oskab ta oma raamatuid müüa, raha teha. Tõde on, et tänapäeva liberaalne ühiskond on vastuvõtlik ükskõik millisele teooriale, mis poleks vaid kooskõlas esimese Moosese raamatu loomislooga. Miljonid tänapäeva inimesed eelistavad lasta oma elu juhtida pigem tähtedel kui ainsal kindlal abiallikal, Jumala sõnal. Ja seda hoolimata nende kasutatavate horoskoopide täielikust ebausaldusväärsusest. Üks prantsuse statistik Michel Coquelin on kogunud andmeid astroloogia kohta enam kui 20 aastat. Ta toob ajakirja Science 1984. aasta juunikuu numbris ära järgmise katse. Kord pakkus ta ajalehe kuulutuse kaudu tasuta isiklikke horoskoope. Kuulutusele vastas 150 inimest,
Ta saatis iga ühele ühe ja sama horoskoobi ning palus kirjutada, kuidas see nende eluga kokku läheb. 94% vastas, et nad tunnevad end täiesti ära. Saadetu oli aga massimõrva doktor Marcel Petiot horoskoop. Kas meie issandal pole meile tõepoolest pakkuda midagi sootuks paremat? Usun, et on. Kuulakem, ma teen sind targaks ja õpetan sulle teed, mida sul tuleb käia. Ma annan sulle nõu oma silmaga sind juhtides. Laul 32.8. Mis võiks olla parem kui see? Meie issand tõotab ise meid juhtida. Mitte tähed, vaid see, kes tähed on loonud. Nüüd aga kuulakem, mida ütleb Jumal meile prohvet Jesaja kaudu. Sa oled ennast väsitanud oma paljude nõuandjatega. Astugu nad ometi ette ja päästku sind. Taevatundjad, tähtede seletajad, kes kuulutavad iga noor kuu ajal, mis sulle juhtub. Vaata, need on otse kui kõrred, tuli põletab need. Nad ei suuda päästa oma hinge. Jesaja 47:13-14. Issand ei soovi, et laseksime endid petta. Ta ei taha, et meid õpetaks meie vaenlane. Ta ei taha, et läheksime teelt kõrvale ning eksiksime. Seepärast ta keelabki oma rahval selgesõnaliselt teha tegemist okultismiga, mitte ainuks ja astroloogidega, vaid kogu okultistliku süsteemiga. Kuulakem, ärgu leidugu su keskel kedagi, kes laseb oma poega ja tütart tulest läbi käia, ei ennustajat, pilves lausujat, märkide seletajat ega nõida, ei manajat, vaimude ja tarkade küsitlejat ega surnutelt nõu otsijat, sest igaüks, kes seda teeb, on Jehovale jäle. 5. Moosese 18, salmid 10-12. Arvan, et mõistate, mida tähendab sõna jäle. Ilmselt ei ole okultistid sugugi meie Jumala sõbrad. Ta ei soovi, et tema rahvas laseks end petta ning langeks kuradi võrkudesse. Ometi muutuvad need samad asjad, mis Jumal on keelanud, iga päev populaarsemaks. Jah, meil on vaenlane, kes on otsustanud hukata kõik, keda suudab. Ta hävitaks kogu inimkonna praegu kohe, kui Jumal seda lubaks. Talle meeldib vägivald ja sõda. Talle meeldib, kui tohutud inimmassid äkilisse surma paisatakse, ilma et neil oleks võimalust pöörduda. Et kogu seda hävingut esile tuua, kasutab vaenlane kõik võimalike pettusi, kõik võimalike valesid. Ta on rõõmus, kui inimesed ei usu tema eksisteerimisse või kui nad peavad teda kohutavaks saba ja sarvedega koletiseks. Sellised uskumused teatavad inimesed täielikult ette valmistamata kohtama teda valguse inglina. Langenud ingli viha Jumala ja eriti Jeesuse vastu ei tunne piire. Ta on otsustanud võltsida kõike, mis on tõeline, õige ja hea. Olete näinud, kuidas ta on võltsinud fakte tulevase elu kohta? Kuidas ta on moonutanud tõsiasju surma kohta? Olete näinud, kuidas ta kasutab ära inimese üksilduse ja pisarad ning pakub talle vale lohutust? Suhtlemist surnutega. Saatan on suur võltsija ja ise hakanu. Ta oskab suurepäraselt kehastuda erineval kujul ning tal on miljonid abilised. Meile nähtamatud, kes on selles kunstis peaaegu niisama osavad nagu ta isegi. Pidage meeles, et nad on langenud inglid, neil on inglite mõistus ja üleloomulikud võimed. Pealegi on neil oma eksitustöödes tuhandete aastate pikkused kogemused. Nad jälgivad meid, teavad kõike meie kohta. Ning meelitavad liigagi paljud meie seast lõksu. Nad kehastavad surnud inimesi ja elavaid inimesi. Nad esinevad teiste maailmade elanikena,
Nad püüavad tulevikus järele aimata ka meie issanda teist tulemist. Saatan ise võtab enesele Jeesuse kuju. Peaaegu kõik maailma elanikud kummardavad tema ette. Kas hakkate mõistma, mis toimub nähtamatus maailmas? Meie ainus kaitse abinõu selle reetliku lõpuajal, mis eksitustega otse kui miinidega on üle külvatud, on lasta end juhtida meie issandal Jeesusel Kristusel. Tema risti all võime olla julged.